Ya Wayir, ya Xizir vajme, ya Dewrêş Cemalo Kal. Ma Erzingan derme, Erzingan Geçit derme, leyê ma de pîrê ma esto, pîrê ma bağlîyê ocaxa Dewrêş Cemal ra o, Zurune ra o, serçeşmeyê Dewrêş Cemalan o Zurune, tornê Şixê Zurun o. Baba ma xêr dî. Xêr selamet. Çeken, sima ke xêr ame, çimanê mi ser ame. Xizir niyetê sima qabul kero, Hezretê Xizir xizmeta sima zaha meviro. Hezretê Xizir na tenge sıkıntıyı dünya sera bidaro û bero. Hezretê Xizir destê xêr berzo orte. Gencanê ma rê, cem rê, cumla alem rê. Tixa qul esto se Heq ci rê biresro ci. Bütün herkesin niyetê Xizir ra kem rozu cêno. Niyetê dîne qabul viro. Jû ke qurbana xo esta, qurbana dîne ke qabul kero. Dergah Hezretê Xizir de yazılmış viro. Başa nê programê xo de Can TV'ye ve to rê ve kameranê to rê saygıyê mi ve selamê mi bivo. Estağfurullah. Ci rê Heq nî kî xizmeta dîne kî qabul kero. Hezretê Pêxember dergah xo de Hezretê Pêxember şefaatê dîne Pêxember sera meşiro. Hezretê Muhammed bekçîyê dîne bo, Hezretê Elî. Xizir gözcüyê dîne bo. Jê ke seno xizmeto keno, Heq xizmeta dîno zaha meviro. Sima ame gina xêr ame. Tabî çimanê mi ser ame, sevinmiş bîyo. Ame. Kam a, ma rê qesey bike. Ez zanon baba yanî, pîrê mi. Ez Zurun a, tornê Şêxê Zurunî yo. Kalikî, tornê Şêxê Zurunî yo. Kalikî mi lazê Şêx Dedî yo, Pîr Dedî vanê. Lazê Baba Kekilî yo. Künyedekî mama pîyê mi Alî yo. Lazê Baba Alî yo, Kekilî yo. Tornê Dedî yo. Ve tornê lazê Şêx Dedî yo. Ma Devir Samala ra, ser çeşme Devir Samalan îme. Ocaxa ser çeşmo dest û ocaxor murşîd îme. Keçelo, Bolîyo, Bozkuzo, Kismikoro, Demo, tixa aşîretî estê se, ma ci rê îno rê murşîd îme, Devir Samala rê jê qisimî rê pîrenê rê seyme, jê qisimî gina ci rê murşîdenê seyme. Ser çeşme ma, ma ser çeşme Devir Samalan îme, çi Şêx Dedî kirameta xo zaf a. Adirê kile bîye weş, topal amene, ocaxa ma de bîne weşîne. Asma Xizir hana nîyamene, mesela qixanê Xizir seke jû vatene, her kes nîyazê xo potene, amene bonê têkay. Bonê têkay de nîyazê xo potene, amene kalikanê ma, apanê mi duwa dêne ci. Înê kî xizmeta jare kerdene, xizmeta talibo kerdene. Xizir loqmanê dîno zaha meviro. Ma cemê verên hîn bî, anika kî gina nêrê şukir. Tekeyê ma çever bonê jara ma ra kerdayî yo. Her kes yeno çeverê arabo kêş keno ra. Ma sevinmiş beyme. Wayîrê pî kalikê ma, ocaxa ma, Devro Samal, arabo kesk, kêş tenge de meverdiro, kêş zate de meverdiro, Devro Samalo kal, bekçîyê her kêş viro, Devro Samal jê Xizir Elîyê selam her kêş rê biresiro ci, arabo kesk jê Xizir her kêş rê biresiro ci, kêş tenge de meverdiro, jû ke tengo diro, jû ke guno cile rê, yataxlix o, qulawuzê pî kalikê mi, Şêxo Kokum, Sey Memedê Pîr, Kekê Pîr, arabo kesk, ve kalikê mi Sesmaîl, Heqverdî, Dede, Sey Bakil, Pîr Dede, cedê dîno kêş tenge de meverdiro. Ka hemgên, arabo kesk, înan zî kêş oq mekoro, ocaxa kêş kor mekoro. Her ocaxî rê saygıyê ma esto, her ocaxî rê înancê ma esto. Önce de tekeyê çi Şêxê Zurun Devir Samal ser çeşme vatene sa, rozê Xizir de Hozat ra, mezra Devir Samalo ra ve Hozat ra Devir Samalo ra amene. Askirek ra, Pandras ra, heto Pürümülüye. Ovacığı ra. Ovacığı ra amene. Bira Erzingan ra, Çayırlı ra, Tercan ra, Kelmecî ra, her ca ra amene. Ve amene ocaxî, rozê Xizir de canê xo vatene, loqmê xo potene, qurbananê xo ardene, verê arabo kesk de, birnenê, kalikanê ma kî dewe denê ci, xizmeta, her kes xizmeta xo ser bî, her kes xizmeta xo kerdêne. Xizmete kerdêne ki goyîn her kes diretêne. Jûyo ke qirgin bî, jûyo ke kötü, jûyo ke qirgin bî, vîjîne qese nêkerdêne. Kalikanê ma ponc biray bî mesela, Pîr Turabî, Pîr Sesmahîl, Pîr Haqverdî, Pîr Bakil, Pîr Dede amêne ci ca, qese kerdêne, qerar diretêne. Vatêne îşte oyrê cem o, milet yeno. Jûyo ke kişkîno, jûyo ke qirgino ci rê vazire, înî ke nêvatêne. Vatêne xora wayîrê ma sa lêwê ma de, wayîrê ma ma rê vatêne. Kutêne cem, cemê Xizir. Jûyo ke kişkîn bî, jûyo qirgin bî, barıştırmış kerdêne, vetêne meydan. Pîro vatêne, sima kam de qirgin, kam de kişkînî, vatêne filas filan no mordem de kişkînî, yanî cîranê xo de kişkînî, ya veyva xo de, ya da lazê xo de. O zaman pîr ruştêne ra rayber, rehber yanî. Pîya ruştêne ra veyna zidêne ardêne meydan, meydan de sorgu diretêne. Sima barışmış benê, nêbenê? Xora barışmış bîsa, nîyazê xo cenê verê xo, gulbana xo diretêne, dua dêne ci. Dua dêne ci, dua xo diretêne. Nîyazê xo, kelê xo pîr de birnenê, pîr do seyîde. Şinê verê mubarego de ke kelê xo birnenê, verê aravo keşk de, verê devrê çamal de, verê kutika hemgên de. Naye ki pîro de görüşmüş bî, naye ki yî ki barışmış bî, şinê maa xo, pî xo bîsa, akraba xo pêne cem de îne görüşmüş bîne, şinê hîrna xo de niştêne ro. Cem girê dêne sa, pîro vatêne, jûyo ke hasa Heq tenê medo duşkîn o, xetalî yo, gunakar o, nêverdêne cem. Jûyo ke cinîya xo verda ra, jûyo ke Heq tenê medo îqrarê xo direto sa, jûyo ke da jî xeta kerda sa, ma yî pîro vereno yanî, nêverdêne, kalikanê ma diretêne sorgî. Yanî hata ke merdêne kaldırmış mekero cem nêkerdêne. Ha, normal küskün, Alevilikte beş, küskünlük beş kez, beş tane var. Jû de eğer tu cîranê xo de do pêro sa, düşkün nîya. Kırgın a, yani düşkün olarak görülmüş bana cem de. Müşkül, müşkül. Müşkül, he. Müşkül. He. Eğer do pêro sa cîrananê xo de, pîr vetêne dara nêmeyt. Înî ki amêne pîr meydan de, amêne verê pîr de, huzurê pîr de, amêne secde. Xora barışmış bî bî. Nêvîsa pîr vatêne cem ra vecîre. Nêkerdêne cem. Eya barışmış bîsa xora dua loqmê xo diretêne, nîyazê xo vera pîr dua dêne. Ya Pîr Turabî, ya Sesmaîl, ya Heqverdî, ya Bakil, ya Dede. Nîno mubareko görevê xo kerdêne. İkinci düşkünlüğün est ki eğer tu îqrar xo ra direto sa, no kerdo sa, vêreno, cem nêverdêne. Mordem kişto, jûyo ke mordem kişto, nêguretêne cem. Nêkerdêne cem. Sırayla yani işte, qedaya to cem. Nêdiretêne. Vatêne hangî pîr tu dareno wo, naval guna, uyu ki pîr diro. Zamanê ver ra şîne, hana dardêne we. Uyu ki dardêne we, şitêne dardêne we. Pîr, pîr, rayber, murşid. Pîrê pîr, murşidê pîr, pîrê rayber, pîrê murşid amêne, cem girêdêne. Ve dewe de kerdêne top, qerar diretêne. Masa qerar diretêne sa, qerar diret sa, nara ki cem de qerar diret sa cem girêdêne, veyna Heq dêne. Ve barış da düşküne dêne war. O xeta kerda, na xeta vatêne, vile to de bi bira, tu kerdo, ama suçê tu esto, suçê zavcî tu. Î masum ê. Ve af kerdêne, kerdêne cem. Mordem ku xo ra kişya, mordem ku mordem kişt, qanli qetil bî, cem nêkerdêne. Ma ki keş, cem nêkerdêne, cem nêverdêne cem. Ne dardêne we, ne rusnêne ra. Vatêne jû gune dareno we nêo keno, o kî jû gunakar o. Pî kalikanê ma Devir Çamal'ın ocağının hizmet görevi buydur. Nuyo yani. Eğer jû pîr kî yani da talva xo arda sa, babay talvanê xo arda sa, înî kî rusnêne ra dardêne we, mekerên îno. Yani önce de çi şêx dedi, kiramet sahibi bî, pêr iç içe bî, veyvê xo, ana telîye, hîrê veyvê xo, çenê biraya xo arde. Ya babay ba ora de zewejîne. He, bindike. He. Anika vêreno kalikan ma vatene ke ocax ocaxa ra evlemis viro ke, na ocaxo korlemis meviro. Na ocaxe korlemis meviro. Vatene mesela devr Çamal vo, Kures vo, Baba Mansur vo, Sarı Saltuk vo, Avuçan vo, Hüryan Xizir vo, hangi dest ocax vire, hangi ocax bena bibo, pêrê jê vijin evlemis vire, seyîd vire, soyê Hezretî Fatma ra, soyê Hezretî Hüseyin ra vire, zuriyet Ana Fatma ra vire. Vatene çira, vatene eke na ocax korlemis nêbena. Ama eğer tevera ardsa, ocax incilimis bena. İncilimis bena işte ne? Mesela çene evladı re, çena dedu ve tevera bayaklı ardı, ardı fark esto. Ha, teyki bayaklıye zaf itiqatlıye, a xizmeta pîro, o gelenegî dino, xizmeta dino anê hîrine, one re niyazê mi esto, saygıyê mi esto. Ama ocax, ocaxa xo ra evlemis vire. Mesela oyrê Kures vo, Devr Çamal vo, Baba Mansur vo, pêrê jê çê ra evlemis vire, jê takımanê xo ra, ya da Kuresu Devr Çamalo ra bêre, Kuresu, Devr Çamalo Kuresu ra bêre, Baba Mansur Kuresu ra biyare, Sarı Saltuk Avuşano ra biyare, ocax ra ardsa na ocax kor nêbena, na ocaxa niya sabit manena. Ve ocaxê hîrin de manena, nefesê xo, kirameta xo manena. Ama tevera ardsa, ocaxê tenê soyulmuş bena, incilmiş bena. Çimkî xizmetê nîşkîne Heq vera bêre. Her kes kî Heq vera a ocax ra nêno. Ama çi Şêxê Zurîn, adirê kila, çi Şêxê Zurîn, tekeyê ma kor, topal amene, o bîne weş şîne. Bîne weş şîne. Ve rozê Xizir de bijî, rozê Îmamo de bijî, ma o çeverê ma davamı ra kadayî bi çelê xo ra hana kî vesene. Kuçika ma ra hemgene amine. Ve hana hana kî yeno, goyna xo ken kuçika ma ra, goyna xo ken jaranê ma ra, goyna xo ken arabo keşk ra. Kuçika ma ra par gîna mubarek ra. Hemgên axmis kerd, mi çimano xo ra dî, gila mi çimano xo ra dî, çena apê min a, hem xizmeta jare kena, ana qudrete, Baba Zeynel, lazê apê min o, hem zamaya min o, xizmeta jare kena, Hezretî Elî xizmeta dîno, zeha meviro, Hezretî Fatma, Îmam Hesen, Îmam Huseyîn, îno, vêna ma da, ez vake, vêna kila mi da, vake naşkî ele bî, çena apê mi, vake mi şîye ke, vake ez kî dima şî ke, berbenê. Mubarek ra hemgên axmis keno, kuçika hemgên na. Nîya mubarek axmis keno, yeno cêr. Seke jû ki qelbê xo pak vîneno, jû ki pak nîyo, nîvîneno. Axmis kerdêne, nîya şîtêne, axwe da miştiq ra verdena ra, hîna mubarek axmis keno. Kila ma mi vake çena mi, xo rê sima xizmete kerda, duanê xo, dua xo bikire, çilanê xo bivesnire. Na mubareke xo kerda eskara. Na ma keş tenge de meverdiro. Jû ki yeno na verê ne, na verê kuçika hemgên, verê arabo keşk, qurbano xo, loqmano xo za meviro. Bekçîyê dîno viro. Zavzetê dîno ra çeverê keş kilit piro mediro. Lozina kes söndürmüş mekero bira. Arabo kesk, kuçika hemgên. Ve Jû ki çîyê vajî, lazê Baba Zeynel Umut bira esto. O verezeyê min o. O ki gencê ma o, o ki nika raye rameno. Heq, zê kalkano, pîyano. Heq utandırmış mekero. Wayîrê kalikê mi nî utandırmış kero, nî mi utandırmış kero. Allah Allah Allah. Şekir, nî mi utandırmış kero, nî utandırmış kero. Wayîrê kalikê mi, ma çi Şêx Dedî keş utandırmış mekero. Allah Allah. Ma çi Şêx Dedî meyman pervanesî mi. Ma çi Şêx Dedî, ba şekir, Sesmayîl, Heqverdî, Bakil, Sey Turabî ve Sey Bakil. Şey, dede kalikê min en qiz o. Her jî ra belkî ponc ses nufus, 10 nufus estê, jî lazim da, tor morno ra pîya. Ma pêrê Xizir Elîyê selam na, ma Xizir o nêwe, ma utandırmış mekero. Kirameta ma ki serdin mekero. Allah Allah. He, arabo kes kirameta ma serdin mekero. Umut verezeyê min o, onun o ramen ez sevinmiş ben. Gurur duymuş ben. Çimkî çira goyna min a, neslê min o. Ji okte Hezret Hüseyin vano ke Hüseyin'in evladı Ali'ye evladı için bağışlar. Da dua esta. Ya. Çimkî yenê secde vano ya Heq, ya Elî. Ma hurmetîya Îmam Huseyîn Alî ewladî sane. Ma ez kî van ke Heq mi rê, biranê mi rê, mordemanê mi rê pêrê, damana apanê mi rê pêrê, cem rê cumle alemli başta, xusûsî kî mordemanê mi rê yardim kiro. Arabo kesk, na dewrê Çemalo Bulmuş kalikê ma, dew kalikê ma go Hozat, Seyîd Nur Cemalo Sultan kalikê ma, nufusê çi şêx keskin kiro, serdin mekiro, ano nufusê ma, o kî ma devam kiro, ma kî ortê talibo de, ortê mecîtê Şêx Dedî de rîyê ma şa mekiro. Allah Allah. Von baba sima na zurne bağlıyê cimîn a, Erzingan ya, dewa, uzga tekaya Dewrêş Cemalo asto, Serçeşme Dewrêş Cemalo no. Uzga tabi cem kenê, cemat kenê, millet yeno, talib yenê. Von sima verende pê kalkanê sima, sima çand roj roze guretêne, çutir cem kerdêne, ma ra Şêko, to rê, to rê vacîre, qidayet. Venga Heq dêne, se kerdê, ma ra ma to rê vacîre. Gonê, ez gonê kalkê xo yo Dedî de reşto ci, yon aqilê mi. Tabî gonê kalikê min ê, biraya kalikê mi Pîr Turabî, Pîr Sesmaîl, kalikê min ê. Kalikê min ê Heqverdî, kalikê min ê Bakil de gon dîno nêreşto ci, ama îno cem girêdêne, vatêne sirîkê cem girêdêne roze Xizir de, mubarek, jare vetêne, nîya serê bon darêne û şîne. Yanî ma nêreştîme ci. Hana hana qese kenê. Ve Pîr Heqverdî, kalikê min ê Heqverdî, biraya kalikê mi zaf kiramet sahîbî bîyo. Bîyo êlî. Lozin ra vake şîne, lozin ra min ê, kalikê min ê Sesmaîl, kalikê maa min o. Wî kî aynîsî bî. Ve Turabî Dede kî zaf irdek beno ve î kî cem girêdêne. Ve seke Turabî mireno, cemê ma, rayberê ma Sesmaîl vayme. Şefkar ra, dewrê Çemalo ra rayberê ma amêne girêdêne. Rayberî kî tixa girêdêne, qurbanê xo ardêne, loqmê xo ardêne verê aravo keşk. O kî ma rayberê ma bî, î amêne gulbene diretêne. Vatêne sima ser çesmê ma xizmet dikeyme, ma sima ra xizmet, yanî ma sima dest el do ma da, ma Şêx Dedî el do dîno. Ma dewa xo diretêne, ver rayber cem girêdêne. Û cemanê verênon de mubareko adirê kilî bî. Yîske ma jî dîno vîme. Yîske ma jî Şêx Dedî vîme, jî lazanê Şêx Dedî vîme. Jî ana telîye vîme. Jî ana telî vîme. Anê ma. Ha, ana telîye vîme. Çimkî ana telîye sirf xo heta nêreştêne ra vake meyman ame, ron xeleşîyo. Ron xeleşîyo. Şîyo vato ron çin o, kemî yo. Çex vato tel vey meke, biçike pozenê. O zaman ver biçik bî. Biçika şirî. Pot ana telîye sena ke teneke sera girîne yeno. Ana telîye berbena. Şêx Dede zato pîl o. Şêx Dede kiramet sahîbî yo. Şêx Dede her dara nom do. Şêx Dede kor felç kerdo wes, çeneka felç kerda wes. Şêx Dede berdo ci rê îşkence kerd, gina î mubarek neslê xo, kokê xo ra nêvê, nefsê xo ok nêkerd, aynî hukmê xo ra devam kerd. Şêx Dede ma bütün dewrê Çemalo rê, ma rê jî Hacı Bektaş Velî yo. Şêxê Zorî ma keş tenge de meverde. Han tu vana cem, cemê verên. Çand roj roze guretêne pîrê mi? Bilik sor roze var. Ma roz ponc roj diretêne. Ponc roj, nîyo? He, ma roze Xizir ponc roj diretêne. Ma hana ma xo ra kî yanî qesî kerdêne. Apê min Baba Alî bî Bursa de. Baba Nêsemî bî, muxtarê dewe bî. Apê mi bî. Ma îno ra hêşîne bî. Vatêne qire sima bijî. Ma ponc roj roze Xizir diretêne. Jûyê ko tam cêno, qurbanê xo esto da. Qurbanê xo esto sa, ponc roz diretêne. Ma ponc roz roze Xizir diretêne. Ver roza ponsenbî qurbanê cem ayrî bî, yê Xizirî kî roza cima gînî birnenê, sodirê. Ma sirî kî birnenê, tayvê cem, roze diretêne, kalîkanê ma vatêne, en peynîye de ponc roz diretêne, xo rê nîyetlemiş bîne Xizir rê. Qelbê to pak o sa, tu sa Xizir rê îman kena sa, tu sa Xizir rê înamis bena sa, o he mubarek kuno hoyno tu. Yanî vatêne hoyn de kam axo da tu sa, oska de muradê xo cena. Ver hîn vatêne. Tabî unu înanc hana hana devam keno. Tabî jî înanc verên nîyo tabî. Ama ver ma hîn dîyo pî kalikanê xo ra. Baba, wan ocağı de qawite potêne. Qawite potêne. Baba kutêne teyt. Koytune, kay bas. O teyt de qesey vatene. Vatene. Ya. Şeke, kalikê min ê Sesmaîl ve Pîr Heqverdî Dedî cem gire dane, Targajîye de, rozo Xizir yo, milet yeno, cêr de çê na dilawa Xormoçuku wane, ya, nizan çi qese kene, mubarek kalikê min ê Dedî ci rê beno eskera. Ci rê beno eskera wayîr, cem girêdano, vano ke kore mi vano, tu çira zem kerd. Zemê mi kerd. Wo ku înamus nêveno, înamusê keş nêveno, yanî ha, Heq pîr raybe înamus nêveno, berbeno. Vano ke mi kerdo, tu meke. Tu meke. Ha, roze Xizir de Zuruncu, dewa Sarita, dewa ma. Ez van şeke Dilavi bira, Daa Pîlê, Tavsek, Binalixê, Qerezu nî dew pêra amine, roze Xizir de cayê xo canê ma de vatene. Ve Xormoçuku ocaxa ma rê zaf xizmete kerda. Hana hana ke qurbano ra, nîyazo ra yenê verê aravo keşk. Usar vo, roze Xizir vo. Emegê Xormoçuku a ocaxe rê zaf esto. Zuruncu ki xora ewladê çêyî yo, ma sarê dewa xo. Ê zerrê çêyî ra yê. Zerrê çêyî ra, ewladê çêyî zaneme, ma sarê dewa xo ra ki gujok nêkere, ama jê ki qirgin bîne, amene vatene pîr ma qirgin ê, ma barıştırmış ke. Ha, teyt kerdene Sesmaîl ve aravo kesk vezeno, Pîr Sesmaîl teyt keno, lozine ro seno. Sono yeno hosê Şêxê Zurina, teverik ano. Milet vezeno, ruzeno ra ke Sesmaîl çin o. Lozine ro seno. Na lozine ro seno, lozine adir ama mubarek. Amo, tavê gina milet vijino tever hîs artên vano pîr şi kot berbene, gumene, ya varmis Heq bene, duayî kene, ya Xizir vano. Kalikê mi teverik ano, Sesmaîl vano, na kemera ke verê çeverê çi Muzir de bîya tikmis kerda. Çever kemere. Tabî duayî keno, gina wano kalikê mi xêr şêr kero. Duayî keno, berbeno, berbeno, duayî wano pîr zevî vana nîya, beno sodire, xevere yena ke cêrê Dilavi timi mezela Asepîye wane, uska de çix yeno, lazê Muzirî ko, tornê Muzirî ke. Eke talivo me, ve zaf îtîqatî, pêro talib ma îtîqatî ye. Yeno xeber yena ke tornê xo, lazê xo bini de mendo. Lazê xo torno tam nizanen, bini de mendo, xeber ama îşî giren linganê pîrî, pîr vano ke na roza de ki hîn bîya tamame. A roza de hîn bîya tamame. Heqverdî xo ra adirê kil bî. Gerçek zat bî. Kalikê min ê Dedî ki aynîsî bî. Ma loqme her kes nêdiretene. Ona tik nêjena. Milet heşin pê. Tik loqme her kes nêjena. Tik ki nêzana cemevî de cem gire nêdana. Çewu de çê talibu de gire dana. Çünkü loqme da to yê tayîne nêjena peyser rusna. Milet hep vano. Loqme her kes nêvana. Helal o, helal nîyo. To ro vacire, vinde ke tira nîje. Wayîrê ma, ma ra ayan keno. Heq ra ayan. No canlı yayın o, o ke sanî tu mi ra pers kena. O ke tu mi ra pers kena. Ez ki to ro na ra Hezretê Xizir de doğru qesî kerî. Wayîrê mi îzine nîdano. Ez her kes loqme keş dîje. Ke mesela ez tu nas nîken, talibê mi ki nîya. Ha, ama guna tu hesta da hîn vacire, vile to dura. Yê her kes, yê her kese pers kerdine, pena. Ama apanê mi, pîyê mi vatene ke, qidaya tu bijî. Her kes talibê xo rê xizmeti bikiro. Loqme her kes, qedê her kes ayrılmış bîyo. Zaten talibê Kureş de, Kureş de talibê xo bifetelî. Mêro talibê Dewr Semal mefetelî ro. Dewr Semal meşir talibê Kureş, baba talibê Baba Mansur mefetelî ro. Dewr ama vatene cem girêdan da roza Xizir de benê top. O pîr alemî her kesî vana alemlerin rahmeti İmam Hüseyin den, nur İmam Hüseyin. O pîr her kesî o cem de, Xizirê her kesî yo. Ama eğer cem de de loqme her kes diret sa rind nîyo. Bir zaman verê to keno ra, peynî de verê to de mubarek kemera xo tikmis keno. Odana kemerek tikmis kerde, nişkîme bifetelîme. Meleka ke ma ser ra, wayîr ke ma ser o, wayîrê ma ma ra hêrêdîno. Nefse o terbiye ke vano. Ha, vano ba nefsini terbiye ile ölmeden. Ci de işte vano ke Ya Heq, ya Elî, mi veyna to da. Ma hurmetîya xo sanê, ya Elî. Hünkar Hacı Bektaşê Velî yo amo, kuto cem. Veyna ci dano Xizir kuto cem. Hünkar sarix dareno we ke Hezretî Xizir o. Hünkar berbeno vano ya Hünkar, ya Hezretî Xizir. Tu eşqê Muhammed ra ama, eşqê Hezretî Elî ra ama, tu eşqê Îmam Hesen, Îmam Huseyîn ama. Tu yardim ke, tu cemalê ma, cemalê ma ra ma utandırmış meke. Ya Hezretî Xizir, na deyîs de gina, ma cehennem narê ma göstermiş ma meke, ya Elî. Hem terê Îmam Hesen, Îmam Huseyîn ma ayırmış meke. Eneka na qese yena qesît kay, loqme zaf maqbul o. Her pîr nêvan, ez xo ro van. Her ocaxî rê kî van ama ez ocaxa xo ro van. Dewr Çamalo ro van yanî. Her dewr Çamalo loqme keş meycirê. Nas kir hê micirê. He, nas bikirî ke kene, zanene, xatalî yo, gunakar o gina mecirê. Mecirê, tabii. Diretse wayîrê heq vera nêno. Ray, ray nîya vana, ma, vano ke ba, ya Elî to ma bixelesne, qenter qenter xo ra ayırmış meke, cehennem narê göstermiş ma meke, ya va Elî to rê vayme vayme, to bî ma rê bire, birese ci, veyna to da ane cemrü cümle alem, ma mi to ra veyna heq da ayme, ya bozatlo Xizir to birese ci, ya bozatlo Xizir to birese ci. Xizir ma mi to her ca de vajîno, to van derya de, her derya de fetelîna. To eşq devrê Çemala bî birese ci, ti eşqê Aravo keşk ra bî birese ci. Ya Hezretî Xizir, ya Hezretî Xizir, rîyê ma, rîyê ma şaha meke. To rê vayme ya Hezretî Xizir, qol koyto, koyto tenge, qol koyto tenge, veyna to dane, to bîn birese ci, bozatlo Xizir, to bîn birese ci, bozatlo Xizir. Xizir ama ceme Elî sermana, Hezretî Xizir to ma bixelesne, eşqê yê ma amê sena bî. Eşqê yê ma amê Hesena bî, yê ma amê Hesen to ma bixelesne. Gerib çarimiza bozatlo Xizir, gerib çarimiza bozatlo Xizir. Ma qenter terazê yê Îmam Huseyîn dîme, yê ma am Huseyîn terazê yê dîme. Ma terazê yê Îmam Huseyîn ayırmış meke. Ya Hezretî Xizir, ya Elî tu kotî ya, bê birese ci ya bozatlo Xizir, bê birese ci bozatlo Xizir, bê birese ci bozatlo Xizir. Ma veyna heq da, veyna heq dayme, ma mi to ra heq zikir keyme. Îmam Zeynel Baqir Alî bî birese ci. Îmam Baqir Alî bî birese ci. Alî Baqir to Xizir nîyet Xizira bî birese ci. Eşqê Elî ra, eşqê Muhammed ra, bê ma rê birese ci, bozatlo Xizir. Ya Hezretî Xizir ma tenge de meverde. Ya Hezretî Xizir ma to tenge de meverde. Şîme derya, derya to, derya to de rîyo, kelo xo sezde xo birna. Şîme semiga Musayî kanga azinde, ama ayme kelo xo sezde xo birna. Ma vengeyna to dayme hayme, to bê ma rê bîbî comerdîye. Ya Hezretî Xizir, ya Bozatlo Xizir, ya Bozatlo Xizir, sen gel kurtar bizi. Ya Bozatlo Xizir, sen gel kurtar bizi. Îmam Rıza Han'ın eşqine vacime, Îmam Muhammed Taqî'nin eşqine vacime, Îmam Haz Muhammed Ül Naqirî vacime. Nîyetê dîno ra veyna to dayme. Ya Bozatlo Xizir to kotî ya, ya Bozatlo Xizir to kotî ya, ya Bozatlo Xizir to kotî ya. Îmam Hesen ûlû eskerî, Mehdî Seydî zaman to birese ci, Mehdî Seydî zaman to birese ci. Cehennem narî ma rê göstermiş meke, ma şefaat xo ra mahrum meke. Ma hurmetî ya Muhammed Mustafa sane, ma hurmetî ya Alî el Murteza sane. Ya Alî ya Bozatlo Xizir birese ci, ya Alî ya Bozatlo Xizir birese ci, ya Alî ya Bozatlo Xizir birese ci. Saxatayim vana Xizir hazir nazir o, Xizir ama rêst ci xeleşayme, Xizir ama rêst ci xeleşayme. Çok şükür ma ki vijayme pakene, Xizir na teng ma sera bidar wo bero, jîko teng diro tum birese ci, ya Bozatlo Xizir tum birese ci. Dua ma Heq, dua ma cem rê cumle alem rê qabul bo. Allah Allah baba. Hezretî Xizir yeno reseno ci, mubarek her ca de reseno ci. Anika mi dey zî va ke, ha, loqme ma qese kerd. Ya. Jî ki çiralix. Pîr her çiralixê talib mejiro. Talibê xo rondurmis, yendirmis kir hana bijiro. Pîr sa helal çiralix diresa wayîrê pîr lewu diro. Re ulîya. Re ma hîn gerçek a ke, hîn açık a ke, hîn aydın a ke, ama ma raa xo kor mekîme. Rozê Xizir de, rozê Xizir de ma seke Xizir vatêne, Xizirê peyên de tarê dew nîyazê xo potêne, şêne save. Şêne save. Save de loqme xo kerdêne lete, çilê verên bîne viraştêne. Ya. Bezra. Nê çilê verêna ma berdêne fîtine razî verê jare de linga Xizir vatêne save. Dağıtmış kerdêne, roza bînî ki loqme potêne şîne hoysê Şêxê Zurîn, hoysê Sey Mehmedê Pîr. Kalkanê mi, apanê mi şîne dewa dêne ci. Pêne çilê xo gêne oska gî vesnêne, sona amêne cem. Canê xo vatêne. Cem girê dêne. Ama çi Şêxê Zurîn ilk baş gomê xo rê vatêne, gomê xo sarê dewe rê. Ya. Xizmete dêne ci. Herkes xizmeta xo diretêne. Çi lal vatêne, çi apesên vayme. Çi apesên mordemê me ma sera bîyê ca. Îne nîyaz diretêne, jê qapicêne, jê xizmet diretêne, xizmet diretêne, cem girê dêne. Kalikana ma hîn cem girê dêne. Ama baba şîne talibî dewu nîyo ki şîne. Ma şîne dewu fetelîne, kalikana ma baka. Çar hefte şîne rozê Xizir se kerdê ma ra? Şeke, kalikana ma payîjî ki şîne. Ya. Şeke. Ana telîye, ana telîye niştîne ro, qerar dêne, xizmet herkes dêne ci. Ponc lazî, ponc veyve. Mesela pîrika mi, ma pîyê mi bi, cina pîrê Exberdî ra nono sazî potêne. Vatêne sima nî nono sazî pozenê. Cina Sesmaîl, cina Bakilikî, sima ki meyman amaysa, xizmete dîne, xizmete bikerê. Cina Turabî ki vatêne tu ki mi de bi gome, bi mal. Mal bidose. Sesmaîl, lazû rê kar dêne ci. Tu ki nî kar bike, tu nî kar bike, o kar bike. O hîn ki hîn şîne. Asma taliba amêne, ana telî vatêne, Turabîyê mi, Sesmaîlê mi, roz ra şêrê, gomê xo bifetelîrê. Ama lazim e, jû her loqme ra, her loqme mekerê, mecirê. Înî şînî fetelî xo ra îno ra ayan bî, gerçek bî. Ponc mubarek gerçek bî. Ma muya dune nêkeyme, ma nece qilo dune nêkeyme. Estağfirullah. Bon baba tabî meka şî hetê talib, bon şî talibu tabî bize danê pîrî, murşîdî, mîye danê, tayê mangî danê. Yînû pêro şî nîyane, tenê danê feqîrû. Vinde ke to rê vacîrî. Kalikê mi Sesmaîl ve Pîr Dede vo Şêx Dede ra. Nanê Şêx Dede mi lazê xo şî. Yînî şînî dağıtmış kerdêne. Jûyê ko feqîr bî. Ya talib dêne dî, dêne, ha, dêne talibo. Dêne dî, dêne dî. Mesela örnek olan vacîrî ke to newe evlenmiş bî, newe çok kurmuş kerdo. Dedi dêne dî. Dedi ki dêne dî, dedi ki dêne dî. În sırayla yani. O ki durumê xo rind vî nîdêne ci. O ki tey mendî ki ardêne çê, qaydê ci kerdêne, qurbanê Xizirî, xizmetî, meyman amêne, meymano rê birnêne. Ama o sirfî nê, heda nêrzîn ra. Günlük nonê ma sac de pojîn ha. Günlük. Qerebalix tabii, gelen giden o zaman. 40 koçike bîye. Ya ma çi Şêx Dedî, 40 koçike ya ma bîye. 40 xaneyê ke mala ma de bî, 30 xaneyê ke mala bîne de bî, pêro amêne bonê tekay de werdêne. Pêro kerdêne top ardêne werdêne. Ya. Ve ikinci meymanê çi Şêx karşılamış kenê da, takımê çi Misayê çi Mamudî. Î ki Çelebîyanê. Talibê me, talibê der Samalîye ve înû meymanê Şêx Dedî karşılamış kerdêne. Komşuca amêne sa şîne voştêne vatêne pîr ez ben ama ana telîye se vatêne bere bere nîve ana telîye se vatêne yok. Tamam. Pîl Turabî bî, en pîl oğladan Şêx. Turabî merd, nîmet kut Sesmaîl. Sesmaîlî ki zaman hukmê pîrî xo sirmis kerd û gina piro Heq berdê bakil, en peynî kalikê mi, kalikê ki hukmê ki xo sirmis kerd, ka sira gino ma rê. Ya. Ra ez va biramê. He, ra ez ramen. Ama baba ti nêzewzîya van ti yê to doman çinê, çi kar kena ti? Geçmiş çi kena? Şêk ez to rê vacî ez çi kar ken, to rê bimîrî. Na roza Xizir ya. Ez xo rê malcelene ken ama ez to rê vacîrî. Dine mangê sona îro şanen kena, sona dewe, sona zurne. Hem çobanê xo yo, hem çobanê malê xo yo. Ya. Hem çobanê malê xo yo. Ama ez na qesa xo to rê îtkar birnen to rê çî va. Na canlı yayın de ez kere qesî kirî. Xizir, na roza Xizir talibanê mi rê qusur manim mevîniro. Allah Allah. Hacı Bektaşî Velî, Arabo Kes, Şêxê Pîr, Sesmaîlê Pîr, Sey Bakil, kalikê min ê Dedî, talibanê mi rê qusur manim mevîno, ma pîyo esta sirê ki merdo ez yetim bîyo pîl. Ya. Ez yetim bîyo pîl, ama ez pêrê loqme talibo ra bîyo pîl. Mi loqme talibo ra ez amo meydan. Ya. Nê îtîqat ke ma loqme talibo ra direto. Xirab o, înkar nêkeyme. Ma pêr loqme talibo ra bîme pîl. Ez kî, birayê mi kî, mi loqme talibo ra birayê xo de wendêne. Ama çok şükür Memedê mi, Yunusê mi rîyê mi şa nêkerd. Rîyê mi kerd sipî. Emegê mi, emegê talibanê mi karşılığını da yani, nona xo direte. Nona xo direte. Von baba çi pers kerî, teke Şêxê Zurun de, yê Dewrêş Cemal de, yê ocağa Bamasur de, ocağa Kureş de, waxto verende Buk de, Kisim de, verende cem cemat girêdenê tabi. Nika cemevi de, Avrupa de, derneği de, dergahı de cem cemat girêdenê. Tenê raye değiş bîya baba. Ra, zaf değişilmiş. Îqrar çin o, rizaletên çin a. Vinde ke to ra vajî. Yani, acaba kunme guna nîya vajî ya kî? Guna, ma vajî. Ma nika vat, belkî noqta ma ginena zerrê Heq rê. Pîrika min a rahmetî vatêne ke va. Pîrika min a rahmetî vatêne. Lazim e, pîl qesî meke, zerrê Heq medez. Loqme pîl bure, loqme pîl qiz bure, qiz qesî ke, van pîl weza, pîl qesî kena. Ya. Vatêne da ke çira, vatêne Heq meleke de melekî de ma. Jî rind a, jî kötü ya. Pêrê yazmis kena, pîrika mi. Ya. Vatêne qedaya to bîjî. Tu sa, tu sa, eğer her kes kena kötü sa, o kötü nêbeno, tu bena kötü. Yani tu zerrê Heq nêdezena, Heq zerrê tu dezneno. Ama raye değiş kena, baba ya mi, pîrê. Re zaf değiştirmiş kena, re, hinka hin nîya. Ra verên Xizir, her kes asma Xizir de cemu girêdene. Anika asma Xizir vet, Xizir vijîno, seni cemu girêdane. Her çî, her çî asma xo de beno. Îqrar nêmendo, rizaletên. Îqrar nêmendo, şeke to vaj îqrar nêmendo. Pîrên, rayberên, murşidên nêmendo. Rizaletên, rizaletên. Rizaletên nêmenda. Kes kes saymis nêkeno. Kes îtîqat nîyano ser. Kaçek adam ser tira to ro van ke bira par Xizir fetelîya, emser Xizir nêfetelîno. Heq rayano kuru canlı yayın o. Emser Xizir nêfetelîno. Cike tenga esta, nera beter ci tenga bîne esta. Heqa teng rê ma rê yardim kuro. Allah Allah. Zafzet ma rê, dusmenê mi rê dahil Hezret Elî ne dest berdiro ver. Çimkî Heq axireta ma xeyr biyaro. Van bavayê mi, sîyanê ho rê, yetîmanê ho rê, feqîranê ho rê gereke yardim bikîme, dest berzîme ci. Jubînê Xizir bîme gereke. Nêveyme îşte. Îsterse Alevî bo, Kürt bo, Türk bo, Sunî bo, çi beno bibo, însan o. Pêro jî ma rê. Ne yo ke tenge der o dest berzîme ci, wayîr vejîme, nanê, nana o diletey keme pîya. Ma keyme, ma nesl. Ya milet ra von, sarê ma ra von. Sarê ma, sarê ma bo, yanî kam beno bibo. Wan pêro jî Xizir bîme da, qulu Heq bîme da, qulu Xizir bîme. Qulu Heq, qulu Xizir bîme. Ya. Xizir ma rê yardim kuro, na qesatı doğru ya. Birlik, beraberlik zaf rind o. Masa birleşmiş bîme, jî çate de jî dest de, Heqî ki ma rê rîyê ma de şêr keno. Heq îsê ma ki rind beno. Masa vîjin qirker, vîjin qesî vake, îftirî vake, Heq rîyê ma de şêr nêkeno, Xizir ki rîyê ma de şêr nêkeno. Ka nas ma Xizir ya. Hanî ka ez pîr alemî da, ka tornê Şêx Dedî, dert sama ser, ser dert malîyo. Misa qulê xo rê kötü şêr kersa, misa xayîne de şêr kersa, o Cenab-ı Allah mi nîdano. Mi ra cêno. Ama misa doğru qesî kersa, doğru şîyosa, Heq dano. Sata bî tu mi vake lo, ez her zerrê şî bî ki te zewra van tu loqmê keş nê. Tira nîjen, çimkî te zanen ki loqmê xo nêwerîno. To rê ayan beno. Ayan beno. Cedê tu, to rê ayan keno. Ayan keno, he, Heq ra ki ayan keno. Ka şêk ez par, emser şîyo, par şîyo Tavsek. Name ma vaze. Nê, zaf rind e, zaf değerli ye. Name ma vaze. Nê, kötü niyete nêvan, rindena van, Heq loqmê dine za mebo. Allah Allah. Moska veynê Heq da wayîrê ma, ma lêwime. Emin ki wayîrê kutika çê baba Abdil. Oska kutu, oska ki jar esta. Kutika dino hem geno. Mubarek ama vake na dew de ci lay kuto teng hana hêriyo, ser ra fazla o yanî da. Tu ci rê duay ke. Mi ki ci rê duay kerd. Na roza Xizir ya, roza yê gerçek o. Na kutika Şêx Zurun, kutika çi baba Abdil. Ya evliya Zurun, ya Aravo kes, ya evliya Kistî. Ya evliya çi babaya buk. Yardim ke, acî yê de, ma de, pîyê de, me de. Ama mi ra ayan bî. Ama duayî kerd, ama dua mi ci rê biveriro. O hurmetîya îleri sano, hurmetîya gerçegu sano, îleri sano ro. Belkî dua mi nêverena, belkî dua jî qul verena, belkî dua jî milçiku verena, belkî dua jî heyvanê Heq verena, Heq û layik tenge de nêverdano. Ya. Van baba, pekî ti talû rê, êl, qom rê, qomê ma rê, miletî rê nêvana çi? Se bikerî? Şêka sen talibanê xo seke. Ya, ma rê wesete, mesete çîyê vana talibû ra. Van. Ame de program mak senin ben tek de işaret kena sen bira. Vinde ke to rê vacirê. He. Talibanê xo rê, qul bütün dünya rê. Ya. Hezretî Xizir sağlık biyaro. Başta huzur biyaro. Başta merhamet ci do, vicdan ci do. Huzur, sağlık, merhamet vinde ke. Merhamet ci do. Hezretî Xizir keş tenge de meverdiro. Allah Allah. Herkes raa xo biramiro. Pîr, rayber, murşîd xa estê sa, dest û ocax. Kuresiz, Devir Samal, Baba Mansur, Sarı Saldık, Avuçan, Üryan Xizir, Xizir Abdal, Sinemli Ocağı, İmam Rıza Ocağı, ka ocağı saymış ke. Ya. Nîno rê nîyazî nîno vo. Pêro raa xo biramirê, raa xo de doğru şêrê, îtîqatê milet de oynamis mekerê, îtîqatê milet de oynamis mekerê, xora milet îtîqatê xo şîyo, tege îca îtîqat oynat, îtîqat da xapnena sa, o îtîqatî ke seno, pîrike, pîre, pîrike çi maneno, guna qazanmis keno ci, ay, o ke xo cen bena dinya, salancaqa xo. Ci ki na açılmış, kapanışê xo dane nêken, kapan nêbîyo, nêvan ci rê, sima rê, Hazreti Xizir cemrê cümle alem roze herkes qabul kiro. Sa Xizirê sima xêr bo, muradê sima bidiro, Heq sima de bo, Heq cigera cisîyê sima mediro, Heq çeverê keş kilit mekiro, Heq lozira keş söndürmüş mekiro, Heq yardım kiro, qulawuzê kalikê mi, Şêx Zurun, Aravo kes, ma çi Şêx Dedî ki rem rezil mekiro. Allah Allah. Qulawuzê Şêx Dedî ma utandırmış mekiro. Allah Allah. To vaka ko umidê to işte söz ma babay nêken. Ya. Ma pêre babay keyme, wayîrê ma, ma utandırmış mekore pêre. Ya gencê ma yani. Bu pîyarê ma, kalikarê ma. Ma kerdin, ay ma keyme. Wexta yedigan işte. Ha. Cek ne baba. Ha. Ya. Heq ra di ki, Heq teyna ci diro, Heq şaşırmış mekoro, sevinmiş ben, veraze min hem torna apê min her iki taraftan gurur duymuş ken. Kulawuzê kalikê mi ki, emegê di ki, emegê ma ki, xizmeta ma ki, yê tu ki, Heq za mebo, basa meviro. Allah Allah, von baba. Ma ameme ewro Erzingan de, çê baba, Pîr Metin de, baba Metin de, Heqa Xizir de ma rê qese kere, kamera de Hasan bira esto, Erzingan derme. Tabî na hefte kî, hefto verênî kî, na hefto ku ma ra ver amayone kî, ancax qomê ma, neye ke îmkano çin o, loqmu pozenê, nîyaz pozenê, neye ke dirmo rind o, ê kî qurbanî kenê, tayê ca cem girê danê, na nêweşî esta, zaf têlewe nînê, ayê kî vazî, neye ke diaspora de Ewropa de, neye ke ma seyr kenê, porê de selamê mi to rusno. Pêro cumîn de Xizir bê, dest bê cumîn, wayîr bê pêro. Ti biqene. Dua ti vaze biqene. Dua. Ya. Başta vaje bira Roza Xizir ya ma ki Roza Xizir ma wo. Des newne ma mi Xizira cem girê dayme. Cuyuk arzet keno, boyur, şêro zurun de xo rê çilano xo ver aravo keştê, bivesniro. Xizirê sima ge qavul voro, jî dua dan sima. Allah Allah. Ya Heq, ya Pîr, ya Elî. Tu ma saxlamis ke, ma hurmetîya xo sane. Ma qenterê xo ra ayirmis meke. Allah Allah. Yardımcıyê ma dest dî ma mobo. Ma hurmetîya Hünkar Hacı Bektaşî Velî sane. Ma hurmetîya Hazretî Xizir sane. Ma hurmetîya Peyxamberû sane. Ma hurmetîya Devrê Çemal, Kurêş, Baba Mansur, Sarı Saltix. Ma hurmetîya dest û ocaxû sane. Nîyetê ma, xizmeta ma, îbadeta ma ki Cenab-ı Hak qabul kuro. Kam kuno cem se, kam Roza Xizir de qurbanî burneno, Xizir loqmê dinu, qurbananê dinu zaha meviro, bekçîyê dinu vo, Hak Muhammed Ali emekleri zaha getirmeye. Allah, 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 er birliğiyle, cem birliğiyle, destimiz derman, kifrimiz imam, yardımcımız 12 imam ola. 12 imam derinden, didarinden, qenterinden ayırmaya, 12 imamların şefaatinden bizleri ayırtmaya, cehennem nahrından, zalimin zulümünden, beteri beterinden saklaya, bir noksana, bir amanete uğratmaya, gönüldeki muradı Ali vere. Hazreti Hızır emeğimizi boşa getirmeye. Herkesin Hızır ayının mübarek ola, şifa, huzur, sağlık, mutluluk, bereket getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Herkesin cemri cümle alemin Allah yanında olsun. Eyvallah.